Mira, Gustavo, este es el edificio. ¿Tú estás seguro que no hay problema? Gustavo, estoy seguro. En este apartamento solamente vive una vida con su hija. Madre, ella se va para la escuela a las 8, 5 minutos después de la vida se va para el trabajo. Esto debe ser fácil. Bueno, si tú dices que no hay problema, pues yo te creo. Mira, ya se va. Oh my God, mi llave. Y ahora debe venir la mamá. Mira a la mamá. Y ok, se va. Ok, brother. Ahora tú puedes entrar. Toma la llave. El apartamento es 103. Recuérdate, cuando termine este trabajo, tú me llamas para atrás. Ok, tú sabes que yo sé de esto. Sí, sí. No hay problema, yo te llamo. Ok, está bien. Oh my God, mi celular se me quedó. ¿Gustavo? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasó a ti? ¿Por qué tú estás en esto, mi vida, si tú eres un hombre bueno, un muchacho bueno, de un buen corazón? Muchas cosas cambiaron en mi vida después que terminamos. Y no para bien. Pero tú puedes cambiar. Aunque tú estés en este negocio, tú puedes cambiar. Porque tú eras un hombre muy bueno, que daba amor y ayuda a todas las personas que lo necesitaban. ¿Qué te pasa a ti? Sí, pero también me casé y tuve una hija. Pero nunca dejé de amarte. Tú eres el gran amor de mi vida. Pero no importa. No importa, tú puedes cambiar, tú puedes dejar todo esto. Pero sin mí. Yo no puedo obligarte a ti que tú dejes esta vida. Okay. Aunque tú muy bien sabes que tú has sido el único hombre que yo he amado y seguiré amando. Okay. Yo me voy a encargar de que nadie más entre a robar tu casa. Lo único que quiero que sepas que eres y serás el gran amor de mi vida. Y espero que seas feliz.
sabes que no nos podemos casar. Yo todavía sigo en la universidad, tú no tienes un buen trabajo. Pero te amo, mi amor, y eso es lo que más importa en este momento. ¿Tú sabes qué? Mejor vete para Narmi, vete para allá, haz tu vida, tú no me buscas, entonces no me escribes. ¿No importa nada de lo que siento por ti? Óyeme, es que aquí... Yo solo quiero estar contigo, mi amor. Pero no vamos a tener futuro. Yo todavía estoy en la universidad, no podemos casar. Vete, vete, por favor, vete. No me escribas, no me llames. Vete para allá, sé feliz y olvídate de mí. Sí, todo esto no importó para ti. Todo este tiempo junto. Mira, tú no me amas, yo te amo. Vete, vete, por favor. Por favor, vete. Vete, vete y sé feliz allá. Vete.